Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, wa adaman naf'a bi ulumihi fid daraini, amin. Wa yusannu istitabatul masturi indal aqdi. Bân èsonnataghi istitabatul masturi, ponapa mènta atobhâddhâ al-masturi, bil masturi, kok. Al-masturi. Istitabatul masturi, èsonnataghi ponapa mènta tobhâddhâ al-masturi, orèng sè ètotobhin. Artèna, al-mastur sè èsebbhut nyadâ' ghellâ', orèng sacara dhahir arèya orèng ghus-bhâghus, coma bâtinna ta' jellas jhâ' bhâghus jhâ' enjâ' ghânèka, yâ. Lah, jârèya sah dhâddhi saksè, dhâddhi wali al-mastur. Coma sonnat nalèkana dhâddhi wali otabâ dhâddhi saksè, arèya èpènta atobhât. Maca istighfar. Indal aqdi, nalèkana akad nikah. Walau alimal hakimu fisqas syahidaini lazimahu tafriqu bainaz zaujaini. Walau alimal hakimu, bân lamon ngaonèngè pasèra hakim, fisqaz zaujaini, dâ' kafasèghâ lakè binè, fisqas syahidaini, dâ' kafasèghâ saksè duwâ', lazimahu tafriq, maka wajib hu dâ' ka hakim, at-tafriqu, ponapa mèsa, bainaz zaujaini, antarana lakè binè. Lamon sè makabin hakim, tèng abit marè pakabin, hakim pas ngèdhing kabhâr bâdâ laporan ka hakim, jhâ' saksèna ghellâ' arèya fasik umpamana. Orèng sè alako ma'siyat, dhusa rajâ, orèng bhâjingan umpamana. Saksèna ghellâ'. Tambâ la terjadi akad nikah, dâremma? Lazimahu tafriq, maka wajib dâ' ka hakim, ponapa mèsa, mèsa artèna, èpèsa, èpatellak kaduwâna lakè binè ghellâ'. Walau qabla tarafu'i ilaihi al-aujah. Walau qabla tarafu'i, sanajjân sabellunna at-tarafu' alapor. Wa sanajjân qabla tarafu'i ilaihi, sanajjân sabellunna alapor ilaihi dâ' ka hakim. Al-aujah, mongghu kaul aujah. Artèna mongghu kaul aujah, mon lakar saksè ghellâ' jelas-jelas orèng fasik, orèng fasik, orèng fasik, orèng sè, apa nyamana, alako dhusa rajâ, atau al-israr ala shaghair, alako dhusa kènè', tapè ros-terrosan, dhughân fasik kèya, mon ros-terrosan. Lah, jârèya mon lakar saksè macem jârèya, arèya, apa nyamana wajib bi' hakim èpèsa antar lakè binè ghellâ'. Mon saksèna teppa' ka saksè fasik. Sanajjân qabla tarafu', sanajjân sabellunna alapor dâ' ka hakim. Bi' apa? Bi' kèyaè kampong ghellâ' arèya pèsa. Sanajjân ta' alapor dâ' ka kapala KUA umpamana, atabâ ka pengadilan agama. Wa yasihu aidan bibnai zaujaini au aduwaihima. La, wa yasihu bân essa aidan polè bibnai zaujaini, kalabân ana' duwâ'na. Bân essa bibnai zaujaini, kalabân ana' lakè' duwâ'ân, bibnai kalabân ana' lakè' duwâ'ân, az-zaujaini lakè binè, au aduwaihima, otabâ mosona kaduwâna az-zaujaini. Otabâ ana'an mosona zaujaini. Sè maksudna, au aduwaihima, ai ibna aduwaihima, ana' lakè'en mosona kaduwâna zaujaini. La, essa akad nikah kalabân apa nyamana saksèn ghellâ', arèya ana'en sè binè', mon. Sè binè' jârèya andi' ana' bân lakè sè adâ'ân. Andi' ana' lakè' bân lakè sè adâ'ân, satèya alakè polè, dhâddhi saksèn akad nikah. Bâkto jârèya, nalèkana embu'en anikah bân rèng laèn, arèya kèngèng. Ibnai zaujaini nyaman. Dâ' iyâ kèya, ana' lakè'en lakè. Orèng lakè' jârèya andi' ana' lakè', dhing abit, apèsa bân binèna, pas abinè polè, ana' lakè'en lakè ghellâ' dhâddhi saksè kèngèng. Essa artèna yasihhu. Essa nikah, aidan polè, sabâb ana' duwâ' lakè'en, lakè binè, otabâ ana' lakè'en mosona kaduwâna zaujaini. Jhughân dâ' iyâ, apa nyaman sè dhâddhi saksè akad nikah, arèya ana'en moso ompamana. Ana'en moso. Dâ' masalah. Orèng jârèya andi' moso, andi' ana' lakè' moso jârèya, bâkto akad nikah, bân akad nikah, pas dhâddhi saksèna. Wa qad yasihhu kaunul abi syahidan aidan. Bân tor kadhâng essa kaunul abi, ponapa bâdâna eppa', syahidan panèka saksè aidan polè. La, tor kadhâng kèngèng eppa' rèya dhâddhi saksè. Kèngèng eppa' dhâddhi saksè. Contona, akantha eppa' jârèya andi' ana' binè' budak ompamana, ghi' zaman budak lambâ'. Andi' ana' binè' budak, bân rèng binè' laèn, bân rèng budak, ompamana andi' ana' binè' budak, tantona, bân binè' sè budak. La ana' binè' budak jârèya, ana' binèna orèng sè budak ghellâ', arèya satèya akabina. Arèya kèngèng, apa nyamana, eppa'na ghellâ' dhâddhi saksè. Wa qad yasihhu kaunul abi syahidan. Mon lakar, apa nyaman walin ghellâ' bânnè wali eppa' jârèya. Sabâb mon kèng budak, walina arèya ghustèna. Ghustèna. Sayyiduha nya ghustèna. Dhâddhi wali. Dhâddhi berarti walin bânnè wali eppa'. Bâdâ orèng andi' ana' budak, akabina ana' binè' sè budak ghellâ', arèya walin ghustèna. Eppa'na jârèya kèngèng satèya dhâddhi saksè, artèna. Dhâddhi, wa qad yasihhu kaunul abi syahidan aidan. Ka an takuna, conto dhiyâ ka an takuna bintuhu kinnatan. Ka an takuna akantha kodhu bâdâ bintuhu ponapa ana' binè'en iyâ sè al-abu, iyâ sè eppa', kinnatan panèka budak binè'. Akantha andi' ana' budak binè'. Wa dhahiru kalamil, dhâddhi walina wali ghustè. Eppa' dhâddhi saksè kèngèng. Wa dhahiru kalamil Hanati bal sharihuhu annahu la yalzamu zauju al-bahsa an halil waliyyi wasyuhudi. Wa dhahiru kalamil Hanati, dhinèng dhahirra dhâbuna Imam Al-Hanati, bal sharihuhu, bâli' sorèna, dhâbu sorèna iyâ sè kalamihi, annahu panèka saongghuna kalakowan. La yalzamu panèka ta' wajib, az-zauju ponapa lakè, al-bahsa ta' wajib, pasèra lakè, al-bahsa dâ' ka neliti, al-bahsa dâ' ka neliti, an halil waliyyi dâri tèngkana wali, wasyuhudi bân tèngkana saksè. Dhâbuna Imam Hanati, orèng akad nikah rèya ta' osa nyelidikin apa saksèna walin, fasik apa enjâ'? Ha, atau saksèn fasik apa enjâ', kan, ya? Ta' osa selidikin, ta' osa al-bahsa. Ta' osa, apa nyamana, èselidikin. La jhelling dhahirra, iyâ, apa nyamana ta' fasik, iyâ sah wali ghellâ'. Iyâ, mon jelas fasik, wali atau saksè, aketta, wali, orèng jârèya, apa nyamana, alako dhusa rajâ kalakowanna bhârâng sè nè-bânnè, noghuin neng tempat pelacuran, nom-ènoman neng bânnya'an orèng, apa nyamana bu-sabu neng bânnya'an orèng, uman. Maèn tarowan neng bânnya'an orèng, la bânnya' orèng tao. La berarti arèya apa nyamana ta' kèngèng. Sabâb la jelas, jhâ' lakar fasik. Arèya sè maksud, mon lakar wali atau saksè ghellâ' arèya ta' jelas jhâ' fasik. Ta' osa teliti. Ta' osa teliti. Coma, anca'na ghellâ' yusannu istitabatul masturi padâ bân jârèya, coma sonnat. Nalèkana wali makabin rèya, èpènta tobhât, "Astagfirullahaladzim," kan, dia kadhâng bi' apa nyamana, bi' hakim, bi' pangolo, maca istighfar. Coma ta' parlo neliti dâ' ka apa nyamana dâlemma. Sè pentèng secara dhahir, wali jârèya atau saksè jârèya arèya ta' fasik. Qala syaikhuna, "Wa huwa kadzalika." Adhâbu pasèra ghuru kaulâ sadhâjâ, wa huwa dhinèng hokom. Kadzalika panèka akantha ka'dhissa', la yalzamu zauju al-bahsa an halil wali was-syuhud. Illam yadunna wujuda mufsidin lil aqdi. Tapè, illam yadunna, dhinèng hokom, kadzalika panèka akantha ka'dhissa', la yalzamu zauju al-bahsa an halil wali, illam yadunna, lamun ta' nyana iyâ sè az-zauju, wujuda mufsidin, dâ' kabâdâna mufsidin sè ngarosak, lil aqdi, dâ' ka akad. Tapè sè dâ' iyâ rèya, apa nyamana, ta' osa teliti, mon tadâ' kalakowan sè ngarosak dâ' ka akad. Akad apa? Terang-terangan wali jârèya umpamana nom-ènoman. La jelas. La sè wali ghellâ' kennengnganna neng tempat pelacuran, umpamana saksè ghellâ', ta' kèngèng dhâddhi saksè. La jârèya ta' kèngèng dhâddhi saksè, ta' osa teliti polè artèna. Wa bana butlanuhu, ain nikahi bi hujjatin fihi au bi iqrari zaujaini fi haqqihima bima yamna'u sihhatahu. Lakin Nabi, wallahu a'lam bissawab.